Sokhami atamla ngasāranu kaji chi rimeithuida ina chi hāngngaida leiya. Ithum saikora thālāk eina ithum samphangkhuingarok khavai sāsa kaji chi hāngluishitngaida leiya. Anaongalāvava chān horli ningshihaira. Mathālāk eina text pāmihaira. Choir bingna special number mathālāk eina sāmihaira. Ojā Yon katharan tamkhuikhala matheimana. Ningshilāka, choir li ningshilāk haira. Okay. Planted to flourish. Reisang khavai khangarān, ringphāmei khavai khangarān, yang mataisang khavai khangarān, kaji kho. Ina khalatta chithāda khalatshok ishiwui topic yang chili mikahai chi. Bible wui khararchan ithumna Jeremiah kapā chitharan Israelnaobingna Babylon wui raopamli pamda leilakha yang, Varivarana athumli hāngda, "Hey, shimla sālu, luila vālu, yāmguila vālu, shukeila keilu, ngalāla khuilu, phukchuilu, phuthui ngasaklu, yang naola leingasaklu." Ithumna detail kapā chitharan thāda zangleida jilei. Aja freshers bingli hili remind sāngasakngaina. City hili rālaga nawui atam chi leimangmangli mashimān ngasakkasei. Kha Varivarana atang pāmikahai chi, ina nawui vang khangarān kasā hi ina theida hāngkahai chi, topic chi, iwui mirin hi reisang khavai, mataisang khavai, ringphāmei khavai, kathāda sāsi khala kaji hi khamachuk atam sāki kajina. Hili rālaga kachāng shini chatwa alungli nathum kachithā lairik katamnaobingnava thāda entrance exam sākahai, form fill up sākahai, or ot kasābingla interview kachungkha face sālaga fail sākahai, or select sākahaila kachungkha leingarok serhaira. Kha saikora hi Varivarana nawui khararchan hi kapida khalei kaji mamalaiyasei. Jeremiah 29:11 li athang kahai, ina theiya, nawui vang khangarān sākahai chi ina theiya. Chakshi khavai kasā maningmana. Kha ringphā khavai, naodawui mirin, kala nana kachihān chi nathumli mikhavaina da yang kahāng chi. Nawui kachihān chi khi da, arui chungchi rā, nana hili marālaga nana, nawui kachihān, Mumbai koningli rālaga nawui kachihān chi khikhala thāda na chungchi yanglu. Na hili rākahai hi by chance, lucky eina hili rākahai maningmada. Kha, you are here by assignment da hāngngai. Varivarana nali hili sākhavai leihaoda, Varivarawui kharān akha leilaga kharāna kaji iya shitsanga, nathumla shitsangda leira. City hina nawui otram ngathākhami darkar sālāk kahaina. This city needs your worship. Worship jiakha otram khangathā, ot chili kahāng kho. Yang konung hina nawui otram ngathākhami darkar sālāk kahai. Nawui college, nawui campus, nawui university, nawui ot samphang khavai apam china nawui kahor chi darkar sālāk kahai. Nawui church, TBCM, hina nali mikahaiya lemmet chi, chi nawui church hina darkar sālāk kahai. Varivarana nali lemmet mikahai chi church na darkar sālāk kahai. Chieina ajava, stop asking, "Why am I here?" Start asking, "God, what did you bring me here for?" Kajipa chi atamna. Khiwui vang ina hili rāsāhaokhala yang kaji atam maningluimana. Kha Varivarana ili hili rāngasak kahai hi ningshihaira. Aruiva, nana ili rāngasak kahai, i khi sāhaosikhala, nana ili khi sāngasakngaikhala kaji hi chi khangahān atam kho. Chieina, don't just survive da hāngda. Yang, thāda ringkhavai, ringkhavai, mathikhavai masāki kajina. Ai ina khararchan hi khani kathum eina theikahaina. Thāda, avāva hi bazar vāakha, shimkhurnao ngarā arui au mamasāimana. Paitunao khuiphunglaga, bazarli akhavali, dukan akhavali vālaga, thāda singreklaga, alunao akha sangphung. Yang, sāmnao chi, mashumnao akha khui, dukan akhali akha vālaga, pihasnao akha khuiphunga sangphung, akhavali vālaga, chanamnao akha sangphung, shim ungpaili bag chi khuikahaina. Chikathā khararchan leida. Inala chukmachi, ina hi phaninglaga. Inala Mumbai li inala just to survive vangna jiakha, ringkhavai vangna jiakha, ina zingkum phangā tharuk leili chithāda pamshaprali yangda inala phaninga. Kha chi maningmana, nali rā hi, seek the welfare of the city, jida. City wui vang, konung hiwui vang, khi khamathā ot chi ina sāmipaira khala kaji chi phālu kajina Jeremiahna hāngda khalei chi. Chieina athang nawui vang ringphākhavai kasāna kaji chi aruiva chi ana reflect kasāva chapter 29 wui verse 7 chili yanglu. Chili, "Seek the peace and prosperity of the city to which I have carried you. For in this welfare you will find your welfare." Konung hiwui vang reisangkhavai, phākhavai, haksangkhavai chi nana khi sāpaili khala, chi phālu. Khiwui vang khala jiakha, chiwui vang ina nathumli hili rākhangasakna jida. Khiwui vang khala jiakha, city hiwui khamathā chiwui eina nawui mirinla reikasang khamathā, mataikasang samphangra da kahāng. When the city does well, you are well. Konung hi, Mumbai konung hi mathākha, nala mathā jina. Konung hi kongluihaiakha, nala kongluikahaina. Konglui, city hi hakkakha, nala hakda lei. Chieina, nana hili pamda khalei konung hiwui vang haksangkhavai, reisangkhavai, na khangarān khi sāli khala kaji khamataiya khan. Apostle Peter na kahāng, "We are sojourners and exiles," jida, tui chi. Sojourners, exile, sojourners jiakha shimpam permanent hi iwui shimānna ji makhalei apam, apam akhali thang apam, ara chili akha pam achālakhawui nomad wui style, chiwui thāda tui chi yang. Kala exile jiakha refugees jida. Outcast, khanema yur. Kha hāngda khalei tuipava, kachangkhatva hāngda khalei chi na sojourners na, exile na da hāngda khalei kachangkhatpava, "This world our mission field," kajina. Okathui hi nawui iwui Varivarana sāngasakmei mission field apamna kajina. Chieina nali mikahai talent lemmet chi khikhala, aya aningwui condolence service kasā lei, mayangnaola ngasotnaola kachungkha rāda. Kachungkha rā jina da. Chieina athumnala share sāya, ashiwui team nala. Nali leishiya da. Nali leishiya da share sāya. Ina phaningkhuiya. Bible khangkālaga, aningna hāngda lei, "Do you really love aning?" Then aning says, "Love this Bible." Hi nathumwui ot sākhavailila mamalaialu da aningna hāngda lei kho da. Ithumwui otpamli, ina sākhavai college li, school li, otpamli, nawui khamathā chi, na chi khamathā sālu jina. Jishuna kahāng athang pāmiya yang. Na okathui machina jida. Machiwui kathum chi shimānhaiakha herhaora, khi sāvaira khala jina. Nali mikahai, Varivarana mikahai nawui sākathei ot chi nana ningsanglāk eina, mathālāk eina masāakha na khi sāvaira khala, nana city hiwui vang kannā khi leikhala nawui vang. Nali darkar masāmana. Kala na okathui kahorna jina. Nawui character chili kahāngna. Nana pamkhavai chili Proho Jishu Khristawui khamathā otsak, acham aram chieina nana horkhangasak kaji chi, china, horngasaklu, Varewui ming tekmateingasaklu. Chieina, apam konung hiya, nawui otsak, nawui acham aram, nawui chānhan, apong saikora chi, nana kasā chi, nawui mission field na. Konung hi kaji ithum mamalaipaimana. Chieina, ithumna hili, atam kashingna rākapam hili, ai, thāda iva mirinli ringphākhui khavai kharānda, da, tourist wui mindset eina mapampaimana. Kha ili mikahai Varivarana kaphā ot sākahai, sāngasak khavaina. Atam kashung khamang sālala, inili kaphā athā chi yaosangra. Kaphā athā yaosang chiwui heithei chi ili Varivarana ringphāngasakra, reisangngasakra, chi iwui shiksan kachihān. Varivarana nali kachihān chi, nali mikhavaina da hāngkahai chi, nawui kachihān chi, chiwui vang kho. Chieina, freshers bing, matailāk eina, ngasotnaobing saikora, self discipline kaji hi khamataiya akha kho. Nawui kaphā, kathem, mark, grade, kachungkha khalei chi matter sāya, kha nawui impact pa china. Nana khi sāmihaira khala, nana sāmikahaina, mina, mili nana khi ngacheingasakhaira khala kaji pa impact pa chi mataimeiluiya. Chipa chiva Bible na kahāng. Yang, khamathā kasāpa chiya Psalm 1 li hānga. He is the blessed, sokhami. Yang, ava uru wok apamli mavātlāk kaji tara apamli thingrongli sanghailaga, anā manghuilākla timshoklaga, athei, atam atamli athei khamatheiya kathā, chikathāna da hānga. Chieina, nana city li rāda khalei, konungli rāda khalei hi, na khalatta ngahui khavai, thi khavai maningmana. Kha reisang khavai kho. Reisang khavai na hili kharā kho. Kala thingrong china reisangda athei khamathei chi khamasaili maphorkhuimada, maphorkhuimada. Kha ngalei katumali, yang, angayung chi sukhuilaga athei khamatheina da thingrong chi. Chithākhamei mikumo nawui mirinwui sukhui khavai angayung chiva, ngalei chiva, church hina, TBCM church hina kaji hi mamalaipaimana kaji chi hāngngaiya. Chieina, ithumna hili rālaga matailāk eina decision, iwui ningli decision khuiki kaji. Athang, Daniel la zangdai, ara chili, arui apam khai chili, yang, Daniel la hāngdai, awuili wuklungli, 1:8 li yangakha, awui decision li, iwui Varivara Yahweh chili i kalikha ina hili pamlaga, Babylon wui raopam hili pamsālala, miwui azingli pamsālala, iwui Varivara hili i kalikha i mahorhaipaimana kaji wuklungli, awui decision of identity kaji hi leidai. New city, same God. Ramli ithumwui Varivara chi, aruila chi ching chi Varivara chi. Chieina iwui, ili nganui leilakha ina Varivarali, i Varivarana, Jishu Khristali huikhamina kajipa hi, hi mamalaipaimana. Danielna chi mahorhaimakho, awui Varivarali a mahorhaimakho. Iwui grade china ili define masāmana. Iwui ngasotnao kachungkha khalei china i khipākhala chi define masāmana. Kala iwui drop kachungkha ot kahak kasā china ili define masāmana. Kha i hi khipākhala jiakha i hiva krush lungli thimikahaiya Proho Jishu Khristawui naona, Varivarawui naona kajipa china ili define sāngasaka kaji. Chi Danielwui decision. Thāda ila nala Varivara Proho Jishu Khristawui eina i mangapakpailākmana kaji hi first decision of identity kajipa hi mamalaipaimana. Khaneli decision of conviction jida. Danielna theida. Apam hili Nebuchadnezzarna mashoilāklala royal food, Yang wungnaobingwui kashak kazā, tekmateilāk kahai kashak kazā hi ngarānmi phalungra. Kala hi zākahaibing hiva meomali shitsang kahaiya, ali shitsang kahaina kaji hi khuida khaleina. Chieina kachangmakta athumli chi, idol li, meomali chikat kahai kashak kazā khamathā chi khami eina ana makhuimara, mazāmara jihaoda. Choda ahonga awui, arui chili hāngda, ithumli 10 days, ithumli chance khamilu, khalaka khayanglu sei. Ithumli khikhala mamilu, thāda vegetables mang, hanting hanlā mang milu, laga ithumwui phasā hi mathāka, mamathākhala, ithumwui phasāna mathāmeika, nathumwui royal food kazāpawui phasāna mathāmeikhala chi, akashida ithumli khamilu da ana malung khanim eina ahonga chili request sāda. Chieina, o, thākhanei da chi athum mida, after 10 days, phasāla athum mathāmei kharao da. Chieina compromise masāmana, meomali makhorumra da compromise masāmana. Aja ithumwui konung hili chikathāwui kasui kahak leipai. Royal food, kashāngwui kashak kazā chiya khi ngasāsārakhala? Nana kachili yangrakhala? Wine shop, mangkhavai, cham mangkhavai wine shop chi, chi royal food na. Chili yangraka, kathārakhala? Kala khipāli na ngayurra, khipāli teisāra? Nana city hili rāpamlaga, Vareli seihā sālaga, i shanaopa chili leishiya, i amayarnaopa chili leishiya. Kachangkhat Vareli seihā sālaga ili milu da seihā sākha, ana nali mira da. Da chi maningla aja ithumna hili city li rāpamhao jihaoda, ishina, ashina chila maphākhuila leida khalei saikora hi. China hāngda khalei chi. Decision of conviction. Varewui mangāli i kachangkhat ina ngayur khangayi shanao mayarnaoli i ngayurra. Varewui mangāli kachangkhat ina mangkhangayi, mamangkhangayi chi hina kaji ina theikazakzakra kaji conviction chiwui ningli thuklāk kahai na tuilep kakhui darkar sāda. Nali hili rākachipam hi chiwui vang maningmana, kha na reisang khavaina kaji mamalaipaimana. Chieina nawui wuklung hi mathālāk eina guard sāki kajina. Khikhala jilaga wuklung hiwui eina kaphāla kashila saikora chiwui eina longkashokna. Chieina, you must guard your heart. Mathālāk eina phārihaiki kaji kho. Kasui chi marāranglakha freshers, arui chi decision khuiki kajina. Konung hi, hikathā konungna. Kashunglāk kahaiya, tekmateilāk kahaiya, saikora samphang kapaiya, kaphāla kashila samphang kapaiya konungna. In hi sāra Varivara, in hi masāmara kajiwui decision chi, kasui china nali marātārangakha na arui tuilep chi khuiki kaji kho. Kala naomeithuida mikumo hi mi akhamang mavokchipaim. Chieina ngasotnao darkar sāya, community darkar sāya. Daniel-la awui ngasotnao leiya, awui ngasotnao Shadrach, Meshach, Abednego da ngasotnao khamathā leiya. Ithumla ngasotnao khamathā sāki kajina. Imang masāpaimana, imang okthuira machipaimana. Aja chiwui vang einana, church na nali ithum ngasotnao sāra kho, ithum community akha sāda okthuira kho jihaoda kum akhali freshers meet, ngasotnaobingli samkaphang zimiksho kaji hi chiwui vang eina organize kasāna. Two are better than one. If either fall, one can help the other up, jida. Hāshokmili yang. Akhamangli khanina mathāmei. Akha chi konglui eina sālala, akhapa china khangmathotki kajina. Chieina aja ithum eina tanghaolu hi kathara konungkho kha Varivara chi ching kajiya, Varivara chi chimkho leikashiya freshers bing, yaonaobing saikora, aja ithumli mikahaiya text hina, nali hili kharā, Varivarana ngarānda khalei hi nawui vang reisang khavai, phākhavai kasāna, chakshi khavai kasā maningmana, kha naodawui mirinli ringphā khavai, kala nana kachihān chi samphang khavai, nali mikhavai kasāna da Bible na hāngkahai hi thuklāk eina machuklaga ithum Varivarali ningkashi misa. Varivarana nathumli thangkhamei awala miranu, Varivarana nathumli makaphāwui eina matāzang ngasakranu, protection miranu, kala Varivarana nathumli ngasotnao, Varivarali katheiya ngasotnaola miranu, kala church hi nawui kachangkhat chirihai khavai, nawui sokhami samphang khavai, nawui ringkaphā samphang khavai mirin chi church hi ngasāranu kaji chila hāngngaiya, kala nana rāyaosang kahai athei chi matheida ringkaphā mirinla ngasāranu kaji chi ina nathumli kashika share sākhangaina. Nathum saikorali Prohona lumashunmiranu, nathum saikorali hapta zatvākida khalei hapta hiwui alunglila, khipākhawui tungli makhanangranu, okathui khangachāna, kakhanang kachot apong kachungkha ithum phungsālapai kha chi okathuina, chi realna, chiwui vang ithum wuk makhanangpaimana, kha Varivarali seihā sālaga, kashokshok saikora ithumwui mirin hi Varivarali chigatlaga ringkaphā eina okthui theiki kajina. Nathum saikorali ringkaphā zimiksho kala hapta ngasāranu. Amen.